Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасан вуй шен йоӀан кӀант, оцун бат яьккхина хиллера бах. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀан кӀант Хьасанан бат яьккхича, оцу чохь догӀуна цхьа стаг хилла, Хьабис кӀант АкъраӀ. Цуьнга гина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀан кӀантана цо бат йоккхуш. ТӀаккха цо аьлла: «إن لي 10 من الولد». 10 доьзалхо ву шен аьлла цо. 10 доьзалхо ву шен аьлла. Цхьанна а бат яьккхина вац ша цхьа аьлла. Оцу шен цхьана доьзална а бат яьккхина вац ша аьлла. Шен дагахь ша чӀогӀа болу нах ду-кх цуьнан. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لا يرحم لا يرحم», аьлла. Къинхетам ца бечух Дала къинхетам бийр бац хьуна аьлла. То есть, цо хӀун гойту аьлча, ахьа хьайн доьзалхочун, хьайн берийн беран, йоӀ бер делахь а, кӀентан бер делахь а, ахьа царна бат яккхар, ахьа цара беш къинхетам бу хьуна бах. Бат яьккхича, ахьа цара къинхетам бо, тӀаккха хьох Дала къинхетам бийр бу бах. Оцу АкъраӀас аьлла: «Я РасулаллахӀ, – аьлла, – إن لي 10 من الولد, 10 доьзалхо ву шен», – аьлла цо. «ما قبلت منهم أحدا, царах цхьанна а бат яьккхина вац ша». Делан Элчано цуьнга хьажа олу: «Къинхетам ца болчух Дала къинхетам бийр бац», – олу Делан Элчано.